Halo buat teman-teman keyboardis semua, kali ini saya mau memperkenalkan LCD custom Yamaha PSR S700. Seperti ini tampilannya, coba dibalik. Oke, kita custom seperti ini, jadi tetap bisa plug and play ya Pak. Oke, seperti ini. Jadi buat teman-teman yang kesulitan buat cari yang originalnya, kita bisa bantu. Untuk teman-teman, kita nggak perlu khawatir. Buat teman-teman yang dari luar pulau, kita ada di online shop, ada di Tokopedia sama di Shopee. Oke, lanjut video selanjutnya. Atur nuhun.